Cut. Cut, peb lub no xwb. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Txhob luag mas. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no peb tuaj thaij txoj nam hais tias kev lag luam txiav kev phooj ywg no ib na. Kab, nej siv zog tshoob lawm. Kab, maj mam. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej pab los caum peb txoj nam hais tias muaj lub npe tias kev lag luam txiav kev phooj ywg no, no ib tug phab ej thiab na. Ntawm no yog ob tug nas ej ib na. Ib, ob, peb. Nej siv zog heev na, nej siv zog heev. Peb. Txhob luag. Ib los los ob npawb mas hais ib ob peb. Nkauj Xeem, wb twb los txog nej tsev ces koj mus tsev no tsam koj tsis tsev ces koj wb twb mus tsev, mus tsev hnub sij hawm ces wb mus rov qab tuaj sib ntsib dua. Ua li ntawd ces koj mam mus na, ua li ntawd ces koj mus na, ua li. Koj nyuag nkaj lawm, kuv tso koj raws kuv xwb twb zoo kawg lawm na. Koj tseem xav ua tus tsuj kuv taub hau thiab no los? Kuv twb hais tias ib hnub twg kuv coj koj mus ub kawm tes taw ntawm kuv tus xib fwb ces koj yeej tsum tshaj lij yam kuv xwb na. Koj tsis tas txhawj no nkaj, ho yog qhov yuav ua tus loj ces koj tsis txhob xav txog na. Ib, ob, peb. Txhob puav lug, muaj li no mas ntshe kuv tsis tshua kam. Txhob puav lug, yog li no mas ntshe kuv tsis tshua kam. Cia nyias ua ib, ob, peb. Txhob puav lug, ua li no mas ntshe kuv tsis tshua kam. Cia nyias ua nyias tus loj xwb. Ob, peb. Tsuas wb txhob tuag xwb. Kab, kab rov qab thaij tib kaug tus dua. Nkawd mas tib kaug dam na, tib kaug tias yuav dam na mus tau xib fwb yuav muab wb tua no. Nkaj, koj puas paub hais tias cas kuv ho coj yawg hlob Nkaj Tsu tuaj ntsib Nyiaj Tauj no na? Kuv xav kom yawg hlob Nkaj Tsu tuaj nkawd paub li ntawd. Thaum kawg ces wb cia li zoo li zoo ib lub cooj qaib wb muab ntes tag rov qab. Kuv xav no thiab kuv xav tau laib kuv thiaj hais. Wb ua plig tom qaib xwb, tom tag nrho cooj xwb na. Ces thaum no kav lub zos xwb na, koj paub no kuv hais ntawd no. Ib, ob, peb. Ces thaum no ces wb zoo li plig tom qaib xwb, tom tag nrho cooj xwb, tsis tseg ib tug los ces thaum no wb tau kav yawg hlob Nkaj Mas koj txhob hais lus a. Rov qab tom paus tuaj los yog tsis tas tom paus los koj yeej ntxwv dua ib vas. Mas yeej hais hauv paus tuaj los. Tom paus tuaj dua ib yeej ntxwv. Dua ib yeej ntxwv. Ib, ob, peb. Nkaj, Koj puas paub hais tias cas kuv ho kom yawg hlob Nkaj Tsu tuaj ntsib niag Tooj ntawd kom nkawd ho rov qab sib nkag siab? Kuv xav kom nkawd rov qab sib nkag siab, es koj wb cia li zoo li plis mus tom qaib xwb tos tsis tseg ib tug los. Thaum no ces wb tau kav lub zej lub zog, kuv mam li cia koj ua tus tswv zos kiag na. Puas tau? Tau. No koj no, hlob Pov Dub, koj tswv yim loj kawg no. Koj cov no siv tau kawg, wb tawm mus nrhiav noj no na. Sab a cas me mus.